Sonidos del apocalipsis. ¿Eres capaz de escucharlo? No es un avión, no es una tormenta y definitivamente no es un sonido natural. En los últimos años, miles de personas en todo el mundo han grabado estruendos metálicos que parecen bajar directamente del cielo. Bienvenidos a Más Allá de lo Normal, soy Marcos Díaz y este es un nuevo episodio. Este fenómeno se conoce como de-hum o cielomotos. Son ruidos de baja frecuencia tan potentes que sacuden ventanas y hielan la sangre de quienes los presencian. Algunos científicos dicen que es el movimiento de las placas tectónicas. Otros sospechan que son pruebas del sistema HAARP manipulando el clima a nivel global. Pero hay una teoría mucho más inquietante. Son naves nodrizas invisibles ajustando su frecuencia en nuestra atmósfera. O quizás algo más antiguo y profético. Las escrituras hablan de sonidos celestiales justo antes del final de los tiempos. ¿Es tecnología militar secreta o un aviso real del apocalipsis? La ciencia no tiene una respuesta definitiva, pero los testimonios siguen llegando cada noche. Ahora te pregunto a ti, si escucharas este estruendo fuera de tu ventana hoy mismo, ¿correrías a esconderte o mirarías al cielo buscando respuestas? Déjame tu experiencia en los comentarios. Suscríbete para explorar lo desconocido con nosotros, porque aquí siempre vamos más allá de lo normal. Soy Marcos Díaz y me despido. Hasta el próximo misterio.